Nyob zoo tsoom mloog cov saib sawv daws, hnub no yog tim 20 lub 2 hlis ntiaj teb xyoo 2025. Hnub no kuv Hmoob Ncig Ntuj rov qab los ntsib peb sawv daws dua, vam thiab cia siab hais tias tsoom niam cov txiv tsoom tij cov kwv tej muam yawm yij sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv Hmoob Ncig Ntuj los ntawm no yuav rov qab los tham txog qhov hais tias Tsheej Yim Lauj ev nruas mus thawj qws. Qhov thib ob ho yuav tham txog Pov Hwm Yej. Yog li ntawd coj caw tsoom txiv cov niam tsoom tij cov kwv nej sawv daws npaj lub sij hawm nrog kuv mloog rau ib pliag tom ntej ntawm no. Ua ntej no ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau los txhawb nqa kuv Hmoob Ncig Ntuj ua ntu zus nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd zoo siab ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Kuj zoo siab hais tias muaj lub ntuj online ntawm no koj thiab kuv peb thiaj li tau sib ntsib. Txawm hais tias peb ib leeg nyob rau ib lub teb chaws los vim muaj lub ntuj online no koj thiab kuv peb thiaj li tau tuaj sib cuag nyob rau saum huab saum cua no. Koj thiaj li tuaj hnov kuv hais, kuv thiaj li tuaj hnov koj tham. Es ua tsaug tag nrho rau tsoom niam cov txiv txhua leej txhua tus thiab tej nkauj tej muam sawv daws uas nej yog kuv cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua no thiab es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Dhau li ntawd hnub no yog thawj zaug uas koj los pom kuv Hmoob Ncig Ntuj channel ntawm no los thov caw koj zaum ntawm ko nrog kuv mloog thiab saib ua ke thaum chiv no mus txog thaum xaus. Thaum koj mloog tas lawm yog koj tsis xav li cas, thov koj ho pab nias subscribe pub rau kuv thiab txhawm rau lwm niaj lwm zaus kuv los tso cov video tshiab koj thiaj li nrog kuv pom. Tsoom mloog cov saib sawv daws ib zaug ntxiv zoo siab txais tos nej sawv daws los nrog kuv Hmoob Ncig Ntuj thiab peb yuav mloog txog tej ntsiab lus ua ke rau nram qab no. Mas cov ntsiab lus uas kuv yuav tham ces ua li kuv twb hais rau peb sawv daws mloog tas los ntawd lawm, kuv yuav tham txog thawj thawj lub ntsiab lus hais tias Tsheej Yim Lauj ev nruas mus thawj qws no rau koj rau kuv peb sawv daws mloog na. Mas sob lus no yuav yog sob lus thib ob uas hais txog Tsheej Yim Lauj lawm. Txawm hais tias Tsheej Yim Lauj koj los hnov no los koj kuj ua siab ntev mloog thiab. Kuv tuaj no kuj tsis yog yuav muab koj rhuav npaum ub npaum no, tab sis kuj xav los pauv tsiv nrog koj hais tias yus yog ib tug neeg paub tab no ces yuav tau xyuam xim kawg nkaus li. Es kuj ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau sau ntawv comment rau kuv hais tias yog kuv ho los thuam neeg li no xwb mas kuj tsis tsim nyog kuv los thuam thiab no yom. Tab sis txawm li cas los kuv kuj tsis yog yuav muab lawv thuam kom sab sab, tab sis cov lus kuv hais no kuv kuj hais tias qhov twg yuav tau qhov twg yuav tsis tau thiab. Es thov nej cov mloog los nej ho mloog kom tog tog thiab. Es qhov twg ho yeej tsis zoo mloog hlo li lawm no los nej yeej qhia tau rau kuv na, es kuv yuav maj mam hloov li nej sawv daws hais. Ntseeg hais tias tam sim no kuv yuav hloov hlo no ces tej zaum kuv yuav hloov tsis tau, tab sis kuv yuav maj mam yoog thiab hloov raws li nej cov comment uas nej tau qhia rau kuv thiab, es vim nej yog kuv cov phooj ywg, yog kuv lub qhov ntsej qhov muag lawm ces kuv yuav maj mam yoog raws nej ntag na. Vim li cas hnub no kuv ho tis lub npe rau Tsheej Yim Lauj hais tias Tsheej Yim Lauj ev nruas mus thawj qws no mas vim yeej muaj ib qho zoo li ntawd thiab na. Nco qab ntsoov, nej mus mloog qhov xaus tseem yuav tham me ntsis txog Pov Hwm Yej thiab. Pov Hwm Yej kuj zoo nkaus li ev nruas mus thawj qws tib yam nkaus thiab ntag no na. Qhov ntawm uas Tsheej Yim Lauj ev nruas mus thawj qws no no ces Tsheej Yim Lauj yeej tau los mus hais ib co lus rau koj rau kuv peb sawv daws. Ces yog li ntawd cov lus ntawd kuj yog ib co lus uas tsis tshua zoo pes tsawg thiab no los mas. Kuv pheej hais xwb ces tsam nej ho nkag siab yuam kev hais tias nws hais li cas no yog. Clip ua ntej ces kuv twb yeej hais thiab tso nws cov lus lawm. Yog li ntawd clip no los kuv yuav muab nws cov lus tso ib qho rau ntawm no rau koj rau kuv peb sawv daws mloog. Tab sis zaum no na kuv yuav tsis tso tag hauv paus hauv ntsis li zaum ua ntej lawm. Es kuv tso me ntsis li no rau nej sawv daws mloog tag rau peb mam li rov qab los sib tham dua. Caw nej sawv daws mloog tau. Nej cov no lam hais li ub li no twb tsis paub paus ntsis. Nej xav paub tus Paj Yeeb Ntsha thiab tus Maiv Lauj lub paus lub ntsis zoo tuaj hais kuv, tuaj noog kuv os, tiam sis tuaj kom txog ntawm kuv tsev os. Tuaj tsis txog kuv tsev hais saum Facebook thiab YouTube xwb ces nej hais nej lub qhov quav thiab nej lub qhov qau xwb os. Yog nej yuav hais kuv twb yuav nug paus nug ntsis tuaj kuv tsev na, tiam sis ceev faj kuv yuav tsum muab nej thaij rau saum kuv tshooj YouTube thiab Facebook tag mas nej mam nrog kuv tham na. Qhov lus uas peb sawv daws mloog tag los lawm no ces yog Tsheej Yim Lauj ua tus hais ntag na. Mas Tsheej Yim Lauj kuj tau hais txog tej lus uas sawv daws tau cem nws kwv nws tij los yog cem Npliaj Yob thiab Loob lawv ntawd. Muab hais ces tsis yog cem nws na, cov lus uas nws los npau npau no mas yog nws npau txog qhov uas sawv daws hais Loob thiab Npliaj Yob thiab Txhiaj Vwj lawv peb tug ntawd xwb. Ces yog li ntawd nws kuj tau los hais tej lo lus hnyav nchav li no. Mas raws li hnov mas nws yog ib tug uas kawm ntawv siab thiab no los mas yom. Nws kawm ntawv siab ces nws yeej paub tag thiab. Tej nyuag tsiab peb caug nyob rau hauv California tej ntawd ces nws yeej yog tswv tsiab peb caug thiab, nws yog tus hais lus rau saum tej sam thiaj thiab. Tab sis kuv cov phooj ywg lawv hais rau kuv hais tias nws ces yog huam nab quav cawv xwb. Muaj ntees ploj ntees tuag ib siab ob qig tej ces nws txawm yog tus uas qaug dej qaug cawv rau hauv tej tshav ntees ntawd xwb ntag no. Mas kuv kuj tsis paub hais tias tseeb los cuav tiag los dag thiab. Tab sis qhov ntawd ces yog nws hauj lwm, nws yuav nyiam qaug yuav nyiam ntxeev pes tsawg ntxeev los yog nws hauj lwm ces kav liam nws thiab. Tej zaum yus tau ua tus loj lawm ces cov yau yuav los hliv cawv rau yus haus ces thaum chiv thawj yus yuav yog tus loj, tab sis ua mus ua los thaum kawg yus qaug cawv ces yus yuav yog tus yau na. Mas cov lus no kuv kuj mus hnov lawv hais, kuv muaj cov hais rau kuv. Dhau li ntawd kuv kuj mus pom nws cov video. Thaum twg yog nws tau dej tau cawv thiab muaj suab paj nruag nrov lawm ces nws yeej la voos tas mav li, ces yeej txawj la voos tshaj plaws li na. No ces yog lus Nplog hais, lus Hmoob ces hais tias nws seev cev no yom. Ces nws yeej seev cev tas zaj tas zog li thiab, ces tej zaum qhov uas kuv cov phooj ywg hais rau kuv ntawd yuav muaj tseeb thiab, vim nws yeej zoo li ntawd. Ces yog li ntawd kuv thiaj li xav muab nws los tham rau peb sawv daws mloog hnub no hais tias qhov uas nws ev nruas mus thawj qws yog thawj li cas. Tej zaum nej tias, Ub, cas koj tham ntev ua luaj es koj tsis hais txog qhov nws ev nruas mus thawj qws yog li cas no ces qhov no ntag na, pib nas this no mus tod ces kuv tham txog qhov nws mus thawj qws ntag na. Thaum nws tawm los hais cov lus no tag, ces peb yog neeg liaj neeg teb, ces peb tsuas los tham li peb txoj kev xav xwb, peb tsuas los tham li qhov uas peb pom nws ua thiab hais ntawd xwb. Mas peb tsis paub hais tias nws hauv paus hauv ntsis ua cas, tab sis luag cov neeg uas ntse tshaj nws na, ntse tshaj peb thiab na, cov no yog cov kws lij choj na. Vim li cas thiaj li muaj tus los paub no mas kuv yuav tham rau peb tias tus kws lij choj uas yog Kevin na, Kevin tau los hais ib co lus txog rau Tsheej Yim Lauj qhov hauj lwm no na. Vim peb yog neeg liaj neeg teb ces peb hais li neeg liaj neeg teb hais, peb yog tub huab ntxhais cua ces peb kuj los tham laug caij laug nyoog rau sawv daws mloog hais tias Tsheej Yim Lauj nws los hais li ub li no, khav kev txawj kev ntse li ub li no xwb. Tab sis Kevin yog ib tug kws lij choj, ces nws tau los mus hais cov lus no rau Tsheej Yim Lauj hais tias muab 24 teev rau Tsheej Yim Lauj los mus teb Kevin. Yog hais tias dhau 24 teev lawm es nws tsis tuaj teb li no ces nws tsuas paub hais tias yuav xa ntaub xa ntawv mus kom txog Tsheej Yim Lauj tsev thiab ntawm nws lub box xwb no na. Mas qhov no yog qhov uas luag yog kws lij choj mas luag hnov cov lus no, luag to taub deb tshaj peb, nkag siab tob tshaj peb sawv daws na. Mas nws tau los hais txog cov lus hais tias yog peb tsuas tuaj hais saum huab saum cua no xwb es tsis mus ntsib nws ntawm nws vaj nws tsev no ces tsuas yog peb sawv daws cov tub huab ntxhais cua no nyias hais hauv nyias lub qhov quav xwb no, qhov quav qhov qau xwb no mas qhov no yog qhov nws hais na. Cov lus no mas xuaj tsawv tab sis yuav tau qog li nws hais thiab thiaj li phim nws qhov lus ntawd. Qhov thib ob uas Tsheej Yim Lauj ev nws lub nruas mus thawj qws zaum no ces yog qhov ntawm uas tus kws lij choj Kevin Yaj nws tau hais rau Tsheej Yim li no na. Qhov no mas kuv ntseeg hais tias luag yog tub txawg tub ntse mas luag paub tob dua koj thiab kuv peb li qhov uas kuv nyuam qhuav tham rau peb sawv daws mloog ntawd. Qhov uas Tsheej Yim Lauj lub nruas nrov tshaj plaws doog diaj rau koj rau kuv peb mloog, ces yog qhov uas nws tau zais Loob Lauj thiab Maiv lawv nyob rau zaum no no na. Qhov no yog qhov uas nws zais ib tug neeg txhaum cai nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas. Vim yog lub caij uas Loob Lauj lawv mus txog rau hauv lub teb chaws Amelikas los yog tuaj txog lub teb chaws Amelikas no ces lawv yeej cia li hais tias lawv yuav mus ua neeg kom nyob ua lam ua tag, es tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv ces lawv yuav mus ua zog li cov lus uas Looj Lauj tau hais ua ntej rau peb sawv daws hnov thaum uas sawv daws tab tom muab Maiv coj los hais ua txiv tsoj txiv tsaug tsib lub hlis rau lub hlis dhau los ntawd. Ces Looj Lauj yeej los hais tias yeej npaj siab tias peb mus txog lub teb chaws Amelikas ces peb yuav muab tej ntaub ntawv pov tseg, ces peb nyob luv tshaj ces yog 8 xyoo, ntev ces yog 10 xyoo, ces yog ua tau ntaub ntawv rau peb nyob lawm no los peb yuav ua neeg Amelikas mus li. Yog ho ua tsis tau no los peb yuav rau rau siab khwv kom nyob rau hauv 8 ham 10 lub xyoo ntawd ces peb muaj nyiaj, ces peb yuav rov qab los rau lub teb chaws Los Tsuas, ces peb yuav los tsim vaj kho tsev kom zoo ci ntsa iab lawm xwb, thiab yuav yog qhov uas peb mus ua kom txoj kev mus rau teb chaws Amelikas tu rau zaum no, choj lov kev tu no los mas yog. Ces cov lus no yog cov lus Looj Lauj hais. Thiaj vim thiaj li tau hais tias Tsheej Yim Lauj yog ib tug neeg uas nws paub txoj cai nyob rau teb chaws Amelikas zoo, tab sis nws ho los mus zais ib tug neeg uas nyob txhaum kev txhaum cai, tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv raug li kev cai lij choj nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas. Ces yog li ntawd thiaj li xav kom 24 teev twg ces nws yuav tsum hu kom tau xov tooj rau Kevin thiab qhia hais tias nws yuav ua li cas, nws yuav daws qhov teeb meem no li cas no ces thiaj tag. Yog hais tias nws tsis hu xov tooj rau Kevin hauv 24 teev uas Kevin tau hais no no ces kom nws tsis txhob tu siab. Qhov no yog qhov lus tseeb, qhov no yog qhov ua rau nws nrov tshaj plaws nyob rau lub tsam thawj tam sim no ntag na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces zaum no los Tsheej Yim xav xav nrov ces zaum no ces nws nrov lawm ntag na. Nws yuav nrov doog diaj li no rau koj rau kuv peb sawv daws hnov li lawm, vim yog nws txoj kev txawj kev ntse ntawd los nws ntse tsis taug kab tsis taug cai. Raws li kuv Hmoob ncig ntuj mloog nws cov lus, nws hais me ntsis uas kuv tso rau peb mloog dhau los ntawd ces nws ntse tsis taug kev tsis taug cai na. Tus neeg ntse taug kab taug kev mas nws tawm los hais lus, nws yeej hais tus tus thiab nws hais kom sawv daws yuav tau. Nws tsis yog hais lus nthe li uas tus Tsheej Yim no hais na, mas nws los hais ob peb nyuag lo lus li no xwb los nws niam hais nkaug tes nkuav cuag nkaus ib tug zaum kiag ntawm nws ib sab los yog nyob ntawm nws hauv ntej mas nws yeej hais nkaug tes nkuav li os. Nws qhov video ntawm no ces nej mus tshawb saib tseem muaj cov phooj ywg uas lawv muab tau tseg lawm. Nws yeej hais lus nkaug tes nkuav li na. Kuv xav hais tias yog yus nyob ntawm nws xub ntiag ntawd ntshe yus yog tus uas nws nkaug tes rau yus qhov muag li lawm ntag no na. Qhov no yog qhov uas nws txoj kev thiab tus moj yav hais tias nws ntse lossis tsis ntse, nws paub tab lossis tsis paub no. Thaum peb los hnov nws cov lus no ces peb yeej paub li ntawd lawm. Tej zaum nej cov mloog nej yuav hais rau kuv hais tias, ua cas koj twb zoo li yog neeg ntse thiab cas koj hais lus zoo li nws thiab no. Tab sis peb mas peb tsis tau khav tias peb yog neeg ntse no, peb tsuas yog los sib pauv tswv yim nrog cov neeg ntse seb lawv ntse npaum li cas xwb. Peb yog neeg liaj neeg teb li koj li kuv peb sawv daws cov tub huab ntxhais cua ntawm no ces peb tsuas tham li peb sab peb seem, ua li Nplog hais, tham nab li peb yog neeg tham lus rau saum huab saum cua no xwb. Ces yog li ntawd, nws yog tus ntse ces nws los hais lus nkaug tes nkuav li no ces peb pom hais tias nws tus cwj pwm zoo li cas no na. Ces qhov no yog qhov Kevin muab sij hawm rau nws 24 teev, yog hais tias nws ua tsis tau ces nws qhov no yuav tsum loj tuaj lawm. Kevin hais tias tom qab 24 teev lawm ces Kevin yuav xa cov ntaub ntawv kom mus txog ntawm nws lub npoj li puag ta kuv twb hais me ntsis ntawd. Ces thaum ntawd los yuav mus rau hauv tsev txiav plaub ntug mam li daws tau lawm xwb. Ho tam sim no ces yog lub caij rau uas nws no, tab sis tam sim no ces twb yog dhau los ob hnub peb hnub no lawm. Ces tsis paub lawm xyov nws puas tau hu mus hais rau Kevin hais tias kom muab tej no tso tseg lossis tseem ua ntxiv ces tseem tsis tau paub na. Cia hnub puav tom ntej no seb puas pom nws los hais qhov tseeb rau koj rau kuv peb sawv daws. Yog hais tias pom no los kuj ua tsaug hais tias muaj coob leej los muab tham tham nrog nws hais hais, ntshai nws ho thim xav es nws ho rov qab los ua neeg mloog lus no los yuav zoo, kuj yog ib qho kev cawm rau nws thiab. Ho yog hais tias cia li tsis pom nws li lawm thiab tsis pom nws los hais no ces tej zaum ntshe nws kuj ntsib lub hnyav lawm thiab no na. Mas qhov no yog qhov uas peb sawv daws tau hnov txog Kevin cov lus. Yog nej tsis tau hnov los nej kuj mus nrhiav mloog, kuv yuav tsis muab Kevin cov lus tso rau hauv no. Ces kuv muab qhov ntawm uas Tsheej Yim ev nrua mus thawj qw tham tham rau koj rau kuv peb mloog los xaus li no xwb. Ntxiv mus ces kuv ho los tham me ntsis txuas ntxiv ntawm Pov Hwm Yej. Mas Pov Hwm Yej los kuj yog ev nrua mus thawj qw tib yam nkaus thiab. Tau zoo nyob tsis txawj nyob, tawm tuaj tham tib tug muaj plhu ntxiag rau saum huab saum cua, hais tias yog neeg paub tab thiab no ces ua yuj. Thaum zoo li no ces sawv daws thiaj li tuaj muab Pov Hwm Yej hais txiv tsom txiv tsaug nrov thoob teb thoob chaw lawm thiab ces zaum no ces tsis paub hais tias ua li cas lawm, tsis hnov nws tawm los hais lus li lawm thiab. Xyov yog nws paub nws plaub mob lawm los yog ua li cas. Tab sis ho hnov ib qho uas Npis Muas hais tawm thiab. Npis Muas hais tias Pov Hwm Yej thiab Npliaj Yob lawv hais rau Npis Muas hais tias rooj plaub los yog cov lus siab lus qis ntawm tsev neeg Hmoob Lauj thiab tsev neeg Hmoob Lis, uas yog Npliaj Yob yog tus chiv cov plaub ntug los rau Looj Lis lawv tsev neeg ntawd, ces lawv twb muab hais tiav tag lawm, lawv twb muab kho zoo tag lawm. Tsev Lauj thiab tsev Lis twb rov los sib raug zoo li qub lawm, kom peb cov tub huab ntxhais cua sawv daws nyob twj ywm tsis txhob muab lawv los rhuav los hais ntxiv lawm. Txawm peb hais los tsuas yog peb lam los qw los vab vab lawm xwb, qhov tseeb ces lawv twb muab kho tag lawm no na. Mas qhov no los yog qhov cuav ntag na. Qhov no mas tsis paub hais tias yog Pov Hwm Yej lam siv lub tswv yim no mus dag Npis Muas pob, los yog xyov yog Npis Muas lam xev tswv yim los mus teb lo lus no kom uas sawv daws tsis txhob hais lawm xwb pob los yog ua cas. Raws li peb sawv daws paub ntawd ces yeej tseem tsis tau hais rooj plaub no. Pov Hwm Yej na, yog koj ho los hnov kuv Hmoob Ncig Ntuj hais ntawm no los seb koj puas yog tus hais li ntawd rau Npis Muas, thiab uas Npliaj Yob Lauj koj puas yog tus hais li ntawd rau Npis Muas. Vim rau qhov peb sawv daws yeej muaj cov phooj ywg uas paub nej zoo, mas lawv yeej hais qhia meej hais tias tsis tau hais rooj plaub ntawd li. Cov lus Npis Muas hais ntawd yog lus dag nkaus xwb. Yog hais tias nej yog cov hais no ces Npis Muas yog tus qog. Ces sawv daws txawm yuav hais tias Npis Muas dag no los Npis Muas yog tus qog xwb, ces nws tsis txhaum na. Tab sis yog nej yog cov hais tiag no ces nej yog cov txhaum, vim nej yog cov dag, ho Npis Muas yog tus qog xwb. Ces kuv Hmoob Ncig Ntuj mas hais li ntawd, ces Npis Muas tsis txhaum tab sis nej yog cov txhaum. Xyov nej rau nej tswv yim li cas, ces nej cia li mus hais ib co lus li ntawd, hais tias tsev neeg Hmoob Lauj thiab tsev neeg Hmoob Lis twb sib kho tiav tag lawm. Ces hnub no ces kom sawv daws tsis txhob los muab cov no hais ua dog ua dig rau saum huab saum cua. Peb mloog mus mloog los, tseem tsis tau yog na. Vim li cas? Vim tsev neeg Hmoob Lis tau tawm tuaj hais lus lawm hais tias qhov ntawd yog qhov dag xwb, nej yeej tsis tau kho. Dhau li ntawd ib qho tim khawv ntxiv ntawm uas Xeev Yias Vaj yog tus uas nws tau los hais. Nws tau los hais tham kiag hais tias nws yog tus hu xov tooj rau Npliaj Yob thiab hu kiag rau Tshuas Nplooj Lis nkawd nrog nkawd sib tham. Txog thaum kawg ces cia li tsis hais thiab tsis kho, ces rooj plaub rooj ntug no yeej tseem nyob tsis tau muab coj mus hais li no na. Ces qhov no yog cov lus tim khawv uas muaj ob pab peb pawg lawv tau hais tuaj hais tias tseeb tiag tsis tau kho no na. Tsev neeg Hmoob Lis, Tshuas Nplooj Lis yeej tawm los hais kiag lawm hais tias qhov hais tias kho yog dag xwb, rau qhov ob tug yuav kho ntawd nkawd haj tseem npaj siab ntsoov hais tias hnub twg tsev neeg Hmoob Lauj pom hais tias kho ces nkawd yeej kho. Tab sis nkawd tseem tos seb tsev neeg Hmoob Lauj yuav teb lus li cas. Vim yog tsev neeg Hmoob Lauj los yog Npliaj Yob tseem tsis tau kam teb lus hais tias yuav kho los tsis kho. Qhov tim khawv thib ob yog qhov uas Xeev Yias Vaj yog tus uas hais rau koj rau kuv peb sawv daws hnov. Tab sis raws li kuv hnov lus moo cua, mas yog Xeev Yias Vaj tau hu xov tooj rau yawm txiv Tshuas Pov Vaj ntawd, muab nws qhov lus ntawd tshem tawm saum YouTube lawm thiab. Mas tsoom mloog cov saib sawv daws, qhov no ntseeg hais tias nws yuav pom hais tias nws muaj txhaum, nws yuav pom hais tias nws qhov tsis yog lawm, ces yog li ntawd nws thiaj tau thov kom muab qhov no rho tawm. Tab sis nws cov lus ces peb tau hnov tag los lawm. Ces yog li ntawd nws yog tus hais tias nws yog tus cancel thiab tsis kho lawv rooj plaub no, thiab rooj plaub no yeej tseem tsis tau kho tiag tiag. Mas qhov no yog qhov uas muaj tim khawv qhia rau peb paub hais tias rooj plaub no tseem tsis tau hais daws tag, cov lus Npis Muas hais ntawd tsis tau muaj tseeb no na. Ces yog li ntawd yog Pov Hwm Yej koj los hnov no los yog koj tsis tau dag, koj yuav tsum tuaj hais qhov tseeb rau peb sawv daws. Koj pom xeeb khav hais tias koj yog tus txawj tus ntse, yog Hmoob nom Hmoob tswv, yuav los mus kho Hmoob no ces koj los hais qhov tseeb rau peb sawv daws na. Ho koj tseem xyaum dag li koj no ces qhia rau koj hais tias txhob tuaj khav khav koj lub tswv yim dag ko rau peb sawv daws lawm, es peb yuav tsis mloog thiab tsis ntseeg koj cov lus dag ko lawm na. Tsoom mloog cov saib sawv daws, kuv kuj muab tham mus ntev loo, tsam nej ho nkees mloog thiab ces kuv yuav muab coj los xaus li no xwb. Kuv ua tsaug rau lub sij hawm uas nej sawv daws nrog kuv mloog thaum chiv los txog thaum xaus no. Thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kaj ntug lwm hnub ho muaj tej xwm txheej tshwm sim puag ncig lub ntiaj teb no txawv li cas, los sis tej lus ntawm uas tsev neeg Hmoob Lauj Hmoob Lis no ho tsis tau xaus li cas no los kuv Hmoob Ncig Ntuj mam li coj rov qab los qog qhia rau koj rau kuv peb sawv daws mloog ntxiv, peb mam li sib ntsib dua.